Kaisa serai tongmani. Bini mung hingkai Shankar. Bo belai no gorib tongmani. Salcha bo bol thumui. Kaisa bolongni lama tui thang tongmani. Bo lama kinaro kaisa bura onek maya khujakjak achukui tongmani nukha. O cherai Shankar bono nugui khairukjakha. Bo bono chana bagui kisa mairunam sungjakha. Kintu ba bini nijini se chana mairum kwrui. Oboni pore bo lai thangpaikya. Lama himte bo kaisa musui no tui kangjagui tui nunga nai tongma nukha. Kintu ba musui tui nungmayang tongmani. Tui belai no kuthok wngui. Bo o musui no tui kharunamo chungjakha. Kintu ba bini yogo tui kwrui. Aboni bagui bo bono tui khari manliya. Haike bo tesa bwskango akugui thangka. Himui thangmang bo kaisa borok no malaikya. O borok buphangni rong slamui tongmani. Kintu ba bini buphang kulugjang tongmani. O cherai Shankar. O borok no sungka nung buphang da nanghnui. Engka o borok bini yago buphang naui bodlau khai bono tui botol bai chajangnai manui rirwkha. Tui botol bai chajangnai manui manma pore bo taisa kifili thangka. Bo kifilui o burano thangui chajangnai manui rikha. Oboni pore o musui no khai tui kharwka. O bura bai musui onek khushi wngkha. Oboni pore Shankar bini nok phasing khushi himui thang tongmani. Lamao tamungkha bini yakung rimio klai khai bo tola bwkhak hapung sakani klai phaikya. Bini yakung rok kugui thangbaikya bo onek sajagui tongkha. Bono kebo help khaina bagui kwrui. Kintu ba u je bura no bo maicharumani. A bura bono nuhurui khaisigui phaikya bini help khaina bagui. Tai bo bono phaikai yakromui tisaka. Bini yakungo onek kukjak tongmani. Kwsarok thangbai mani. Je musui no tui kharumani bo o musui kai yakungo fulna bagui kwsani bithi kholui tuphaikya. Kisa somoy pore bini samani kisa hamui khai borok khushi o jagani kok salaite teikhai thangui paikya. Hingkai takuktai bukhuk song sung nukha o video o jodi nung buini help khaikya hingkai ulo nungbo o buini help mannai. Tini video orono pairwkha ani o video no chajakhai like khaiding share khaiding tai channel no subscribe khaina tapokding.